Pirthe malun atum kechelong nangji aphansi madi atum ta cho-e chosom mate cho-achekon rinti. Lapen bangso cho-e chosom ahormu aphan ke madi ta chinghonduk. Bangso pen ajoksi cho-e chosom apor mate sok han kachetiki apor isek ahut anke hem along kachepangreng pon, bi phak chainong chelong haihui chirim rep nangji pusi Chinthong Rongbong rong arak pinpo kethe kiding atum ahin pen havar mate jiroi along kedo-an rong asarthe atum aphan than pachini ponlo. Jongsi patoite pen chirim chibi ponpe mate rong rup tovar bithe bi phak chainong pejui jam thek pon longlote komat arong ma labangso abangke pangthek ponsi sodak pen ingsai ponji puta alanglitum pen than pachini pon. Lasi alanglitum pen kaningje pon alamthe arju-ik sinang. Lasi bangso aputhak kedo-an rong asarthe atum penta methang arong mate mekar do-an aphan kachethan kachepare ponji aphansi alanglitum ahin pen choningri pon. Nelitum Chinthong Rong Arak pen nelitum chivai pet pen hormai bongthom adang kosonsi lahei api chelong chainong hanvi pachirim thekji aphan nelitum sim kedo lo kota tolo. Seta la non abangke nanglitum nelitum ta dabi piklo. Dabi un-e na. Daro apot non abangke nelitum abangke puthupo la. Komat ma hanvi ke koke, chainong koke abang aphan ke action en nangkoklo. La to sok chodelo pulo to sok chelong achainong ahemphu aphan ke pangthek ra 25,000 adai en kono la inut ra. Oni pha. Tangte nangtum pen jiroi along mate rong sarthe sarlar aphan nanglitum rong arak ahin pen kopisi pudampo, alanglitum aphan kopisi pon aphan nelitum ke sim kedo kepi pen si amekar amethur aphan pachirim nangji, chirim noi, chirim noi. Pachibi noi puke rong asar aphan si pachingbomlo, lasi non pana pen ningve pini pen an ke la rong asar atum ta matha remoi, chelong chainong, mekar, le, methur. Ke chirim noi, chibi noi, lahelo, kheti ke bang ra chinghonduk, sok ibu er cho, ma hanjang ibu er cho ta, asuri, non hura kaya din kador kethe thekpi apor, hala chelong chainong ta thupi peta, hala ta nang lason pukoi ya. Hata dor the. Action abangsi biso daglo, 35,000 bake, lake, komat ra kheti kecho pen ma laso hanvi chirimre, chelong chirimre abang aphan ke, action en ponlo laso abangphu aphan ke, 35,000 joreng. Lasi tangte rong asar si chedabi thanbomsi un-e. Pulote la adada si enpo, rong asar thekan rong asar abangke, pa khobor pinpo rong asar abangsi, pachedabi jana. Komatne rong asar jongsi nanglitum kapinkhat pen, nanglitum alam ta patoite pen, achainong achelong pachirimre pulo tangte nanglitum ahin pen kopisi kengkam edeng thu. Rong asar aphan mep chek pu. Rong asar aphan si nelitum ke action en pon thudetpo lake. Laso chelong chainong pachirimre, amekar amethur. Arong. Arat ader asor aphan chethan thek pulote rong asar aphan si action en pon thudetpo. Arong lo pangthekji. Lapu abang neli ahin pen ke kardom. Karbi Farmers Association asong pen Den Arong arat aphan voka kepangreng aputhak cheroktok amei kangni. Cheroktok amei along voka kaso tame pajir. Karbi Farmers Association asong atum pen patirpi ponsi laso along Veterinary Manager Duck Farm Phuloni atum cherapdunsi Den Arong Sericulture IB asahem along cheroktok amei kangni. Voice kona le hamtak sen tenda jan, isong ko jan arong advance pen. Lasi nanglitum si team hoi pen. La mane ke mi. Pinjita so pokak so alanglitum nangpi pen. Jon paris bang nangpi pen. Nangtum koson pa ba-un lima, ba-un lima. So ta ke pa. Athe anut ti mani pilo kan channel ti bangke, isman sila tak ko ti isman tak ko kan hai. Di isman ke pini aku kasi ya beda tak hai. Ane beli kau beli kamu itu kan. Kasi non kau bangke ti ko itu nak tiba kita laso bang lagi ko nang. Laso bang nanglitum keklem bang paklang khat bang. Lasi nanglitum la kelong kan itu keklem bang paklang. Ningkan isi along 150 tang, 200 tang kong siang. Charu, so kap bang kena itu. Kape la bulong, kape la ka, local ka la charu ne. Lasi ilitum la sabun dolo, penang mesen mesen la alanglitum pen avarsai. Lapen laso vitamin hai do, hai dai paro kita chikong. আচ্ছা, ট্ৰেইনিং লাগে। আমি যিখিনি দৰকাৰ, আমাৰ হাঁহ পোহোতে বা জীৱ জন্তু পোহোতে আমাৰ যিখিনি দৰকাৰ, সেই অলপ আইডিয়া এটাহে মই আজি দিবলৈ চেষ্টা কৰিম। আপোনালোকে জানে যে আমাৰ হাঁহ পোৱালি হওক, মুৰ্গী পোৱালি হওক, গৰু পোৱালি হওক, এইখিনি যদি আমি সময়মতে যদি ভেকচিন নিদিওঁ, সেই কথা আপোনালোকে সকলোৱে মনত ৰাখিব, সময়মতে যদি আমি ভেকচিন নিদিওঁ, মানে সকলোৱে চিডিউলটো বেলেগ বেলেগ। এতিয়া মুৰ্গীবোৰ আছে আপোনাৰ নৱেম্বৰ ডিচেম্বৰ মাহত আমি ভেকচিন দিওঁ বা তেখেতসকলৰ ফেব্ৰুৱাৰী মাহত খুব বেমাৰ হয়, যেনেকে আমি ছজনা খুলিলে তেতিয়া ওলাই যায়, ডাঙৰ নিচিনা হৈ থাকে, নহয় জানো? সেইটো আপোনাৰ ফালি পেলাইহে ঠিক কৰিব পাৰিব। পেটুকাহে ওলাই যায়। অ, সেইটো পেটুকা। এইটো মানুহ দিব, আনিব লাগে যে হাৰ্নিয়া বুলি কয়। সেই বস্তু কি হয়? এতিয়া এই আমাৰ এই দুটা আঙুলি যে, এই দুটা আঙুলি এনেকে যিমান মানে এবছৰ বান্ধি থাকিলেও লগ নাখায় কেতিয়াও। কাটি, এইটো ছাল কাটি দিওঁ, এনেকে যদি বান্ধি থওঁ, লগ খাই যাব। Su ahen nang chon na. Future nanglitum jon pho pen jon pharo padoji aphansi mane nanglitum pangreng pen lahai alokat jor pen nanglitum hemtun kachibuchi ji aphan chepaphrang thekji aphansi nanglitum matha nangkok. Lasi training aputhak ke na nelitum department atum do, latum kosonsi pangreng nangji ma, lapen kosonsi bemar kelong pen kosonsi kabosaiji ma lahai aputhak ke nelitum department atum nangpathan nang, nelitum ke. Dak Den arong along kachari pon, sai ke ke aro kachari pon nangpu lapen hongtum bang, member atum. Pen pini ta kachetong lo, self help group pusi pu ho, pini ta pini yang mo, suara ha. Ini last from, ini kan. Tapi ini dalam pertahanan, alam ta bola department asor si, kosonsi bo kat pangreng nangji ma, chothat bok nangji ma, koson ma mo, lalu kita dalam kat ma pathana. Bethe neli, ke tiek mas na atum han kachiningri ko na. Je ilitum, neli kaita neli lo. Dhuroni cluster, Rural Scheme-ত আজি বৰ ধুৰণি অনুষ্ঠানত উপস্থিত আমাৰ মাজত থকা আমাৰ মাননীয় ৰিতু সিংভি ডাঙৰীয়া, আমাৰ নমাটি সমষ্টিৰ MAC তথা এক্সিকিউটিভ স্কিমৰ আণ্ডাৰত আমাৰ এইটো G+1 এটা মাৰ্কেট ছেড আমি কনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰা হ'ল, লগতে আমাৰ ৰিং আৰু ড্ৰেনেজ আছিলে আৰু এই কনষ্ট্ৰাকশ্যনখিনি সম্পূৰ্ণ হৈ উঠিল আৰু আজি এইটো শুভ উদ্বোধন কৰিবলৈ মই আমাৰ মাজত উপস্থিত আমাৰ মাননীয় MAC তথা এক্সিকিউটিভ মেম্বাৰ ৰিতু সিংভি ডাঙৰীয়া ছাৰক মই অনুৰোধ কৰিলোঁ। নাম লৈ আমি এই